Fyddai. Fyddi di. Fydd. Fyddwn ni. Fyddwch chi. Fyddan nhw. Fyddai. Fyddi di. Fydd. Fyddwn ni. Fyddwch chi. Fyddan nhw. When will you be available next? Pryd byddi di ar gael nesa? Pryd byddi di ar gael nesa? Pryd byddi di ar gael nesa? Will there be people? No. Fydd na bobl? Na fydd. Fydd na bobl? Na fydd. Fydd na bobl? Na fydd. I will have finished. Fyddai wedi gorffen. Fyddai wedi gorffen. Fyddai wedi gorffen. I'll be gigging this weekend. Fyddai'n gigio penwythnos yma. Fyddai'n gigio penwythnos yma. Fyddai'n gigio penwythnos yma. I'll be tired. Fyddai wedi blino. Fyddai wedi blino. Fyddai wedi blino. Where exactly will you be? Lle yn union fyddwch chi? Lle yn union fyddwch chi? Lle yn union fyddwch chi? Will they have eaten? Bydden nhw wedi bwyta? Bydden nhw wedi bwyta? Bydden nhw wedi bwyta? Will everybody be able to pay? Fydd pawb yn gallu talu? Fydd pawb yn gallu talu? Fydd pawb yn gallu talu? Will it rain? Fydd hi'n bwrw glaw? Fydd hi'n bwrw glaw? Fydd hi'n bwrw glaw? I'll have money.
Mi gen i bres. Mi gen i bres. Mi gen i bres. Will there be money in the box? Fydd na bres yn y bocs? Fydd na bres yn y bocs? Fydd na bres yn y bocs? Where will the party be? Lle fydd y parti? Lle fydd y parti? Lle fydd y parti? Will it be raining? Yes. Fydd hi'n bwrw glaw? Bydd. Fydd hi'n bwrw glaw? Bydd. Fydd hi'n bwrw glaw? Bydd. I will still be sleeping. Byddai dal i gysgu. Byddai dal i gysgu. Byddai dal i gysgu. Will they be ready on Monday morning? Yes. Fyddan nhw'n barod fore dydd Llun? Byddan. Fyddan nhw'n barod fore dydd Llun? Byddan. Fyddan nhw'n barod fore dydd Llun? Byddan. Where will you be at the end of the month? Lle fyddi di ddiwedd y mis? Lle fyddi di ddiwedd y mis? Lle fyddi di ddiwedd y mis? He will have a red nose. Fydd gynno fo drwy'n coch. Fydd gynno fo drwy'n coch. Fydd gynno fo drwy'n coch. Will you be busy tomorrow? No. Fyddi di'n brysur fore? Na fydda. Fyddi di'n brysur fore? Na fydda. Fyddi di'n brysur fore? Na fydda. Fyddai adra nos fore? Fyddai adra nos fore?
Fyddai adra nos fory. Fyddai ddim yn gweithio fory. Fyddai ddim yn gweithio fory. Fyddai ddim yn gweithio fory. Bydd gennych chi gyfarfod fory? Bydd gennych chi gyfarfod fory? Bydd gennych chi gyfarfod fory? Fydd pawb yn chwerthin. Fydd pawb yn chwerthin. Fydd pawb yn chwerthin. Fydd na bres yn y bocs? Bydd. Fydd na bres yn y bocs? Bydd. Fydd na bres yn y bocs? Bydd. Fyddi di'n brysur fory? Na fydda. Fyddi di'n brysur fory? Na fydda. Fyddi di'n brysur fory? Na fydda. Lle fyddwn ni wythnos nesa? Lle fyddwn ni wythnos nesa? Lle fyddwn ni wythnos nesa? Fyddan nhw wedi gorffen. Fyddan nhw wedi gorffen. Fyddan nhw wedi gorffen. Pwy fydd yn gyrru'r car? Pwy fydd yn gyrru'r car? Pwy fydd yn gyrru'r car? Fydd gan bawb ddigon o basta? Bydd. Fydd gan bawb ddigon o basta? Bydd. Fydd gan bawb ddigon o basta? Bydd. Will you put the kettle on? Neu di roi'r tegell i ferwi? Neu di roi'r tegell i ferwi?
Neu di roi'r tegell i ferwi? Someone will come and help, I am sure. Nid rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. Nid rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. Nid rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. Will you sit down, please? Newch chi eistedd os gwelwch yn dda. Newch chi eistedd os gwelwch yn dda. Newch chi eistedd os gwelwch yn dda. Will you hoover the lounge, please? Neu di hwfro'r lolfa, please? Neu di hwfro'r lolfa, please? Neu di hwfro'r lolfa, please? John will phone him tonight. Nes John ffonio nhw heno. Nes John ffonio nhw heno. Nes John ffonio nhw heno. Will you switch off the computer? Nid i ddiffodd y cyfrifiadur. Nid i ddiffodd y cyfrifiadur. Nid i ddiffodd y cyfrifiadur. Will the children listen to her? Yes. Neith y plant rand arni hi. Gwna'n. Neith y plant rand arni hi. Gwna'n. Neith y plant rand arni hi. Gwna'n. Don't move the chair. I'll do it now. Paid symud y gadair. Na i neud o rwan. Paid symud y gadair. Na i neud o rwan. Paid symud y gadair. Na i neud o rwan. Shut up, will you? Caid y geg, neidi. Caid y geg, neidi. Caid y geg, neidi. Na i anfon y llythyr rwan. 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 Nid i ddim cwmpo. Nid i ddim cwmpo. Nid i ddim cwmpo. Nid i ddim cwmpo. Nid i ddim cwmpo.
Nes rhywun arall ffonio nhw. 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 Nes y ffenest ddim torri. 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 Nes i dalu? Gwneith. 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 Nawn ni ddim chwerthin. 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 Newch chi ddiffodd y gola? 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 Na nhw ddim neud o. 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 Pryd ni di anfon y llythyr? Na i anfon o rŵan. Pryd ni di anfon y llythyr? Na i anfon o rŵan. Ryd di aros yma efo fi? Iawn. Ryd di aros yma efo fi? Iawn. Neith o ddweud wrth i'w wraig? Dwi ddim yn meddwl, dydy o ddim yn dop. Neith o ddweud wrth i'w wraig? Dwi ddim yn meddwl, dydy o ddim yn dop. Na i ddim dweud wrth neb am neithiwr. Diolch. Na i ddim dweud wrth neb am neithiwr. Diolch. Damia, dwi wedi anghofio ffonio'r heddlu. Paid â poeni, wneith John ffonio nhw heno. Damia, dwi wedi anghofio ffonio'r heddlu. Paid â poeni. When will we see you next? Pryd welwn ni di nesa? Pryd welwn ni di nesa? Pryd welwn ni di nesa? When will we go shopping next? Pryd awn ni siopa nesa? Pryd awn ni siopa nesa? Pryd awn ni siopa nesa? What will you have? Be gymri di? Be gymri di? Be gymri di? What will they do if I leave the area? Who knows?
Be na nhw os dwi'n gadael yr ardal? Pwy a wyr? Be na nhw os dwi'n gadael yr ardal? Pwy a wyr? Be na nhw os dwi'n gadael yr ardal? Pwy a wyr? I'll see you when I'll see you. Welai di pan welai di. Welai di pan welai di. Welai di pan welai di. Welai chi pan welai chi. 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 Bygymide. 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 Be ddigwyddith? Be ddigwyddith? Be ddigwyddith? Be ddigwyddith? Be ddigwyddith? Ddown ni a nhw. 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 Gawch chi sioc pan welwch chi'r car? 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 Bwyta nhw bopeth. Bwyta nhw bopeth. Bwyta nhw bopeth. Bwyta nhw bopeth. Bwyta nhw bopeth.